Waldo Iti Gukayab. Nagsipngat. Saan nga mo ni Waldo ti aramitan na? Kaya't natagpukaw. Ngamkas na natilmon na titila na. Aging ka nakangag iti makaalyaw akatawa. Ngam tinaam mo, no sa tino tinagtautan na. Ingka kumaan na tinagtaray, aging ka iti kapailan na. Nupay di na mo titurungan na. Ngam kaslaad damang sursurot kan kuana. Panagrig na na. Kat saan ang makadadayo, itinagkapan na. Nalaos ti alimutang anang lukob iti kinatao na. Sana nagsarasarag ng agtataray. Nupay sipnat laang ti magkita na. Aging ka na tumpa. Kapo itinasikarod na. Bumangon kumada ito'y. Idi kalata naglawag di aglawlaw. Naklaat langan da ito'y. Tatagayam iti unang di ko kayam. Ikis tinanggag na. Nailasin natin nagkikis. Alo, Tia! Impukaw na. Ngam sana simbong pat tinagkikis. Sa pulan na kumada ito'y. Idi kalaat. Nga tanang tenggal. Idi takyag na. Ngam idi talyawan na. Awan tinagkita na. Asino ka? Ay, di masapon mo kanya. Agpakita ka. Awan ti simungpat kan kuana. Aginggang ingkedeng nasa pulan ni Alodia. Alodia! Sa tinugaya mo! Awan lata ti simungpat. Isungayin tuloy na tinagna. Idi kalaat nga danangag na at timag. Tulungan na! Alodia! Kalaat manin ang nagpukaw ti timag. Intuloy na tinagna. Aging ka nakakita iti dalan arumuran na iti gukayam. Nagdardaras anag na. Naburak ti bato ang nakasara iti wangawangan ti gukayam. Waldo! Tulungan na!
Nagsarimadeng ni Waldo idinangag na titimag ni Alodia. Di na mo teramiden na. Nurumwar iti gukayab. Wenno sa pulan na ti babae. Aging nga ingkedeng na sa pulan na laangan ni Alodia. Idikala at anagsara. Di gukayab. Alimuteng man tinang lukob iti kinatao ni Waldo. Ngam ingkedeng na apatib karantirig nana para kini Alodia. Waldo! Agdaang dito! Alodia! Agpakita ka kanya! Pumanaw tan dito! Inuray na asumungbat ni Alodia. Ngam awan tinauray na. Aging gaanang ngag ti sangit na. Luasilo ka man ang mga alinaw kada kami! Sardangan na kami! Desperado ni Waldo amang sapol iti pagtataudan ti agsangsangit. Aging nga nakita natin nakatalikod a babae a nakatugaw. Inasitgan na daytoy. Alodia! Waldo! Agyaman nagtanakita na. Surutan na. Rumwartan ditoy. Mabitlan! Alodia! Mabitlan! Urahin na! Nagpisa ti angin abang igong kanya! Ingkagumaan ni Waldo asinurot ti babae. Nupay marigrigatan amag na. Gapo iti puwersa ti angin amang igup kan kuana. Aging gaan nakadanon iti wangawangan ti gukayab. Kat naglukat. Rumwatan iti gukaya sabay agsaramanan. Alodia! Tayan mo! Nakarawar ni Waldo. Sakbay ang nagsara ti gukayab. Sinapol na ni Alodia. Tadi na nakita itiruar ti gukayab. Di na mo ti aramitan na. Nagbayag anagnag na. Ngam di na amo ti disungayan na. Awan apulos ti makita na aberde. Tapasig ang nagdadakkel abat bato. Kan kadaratan ti ayan na. Nalitay. Kan awan ti biyag ti aglawlaw. Waldo? Oh! Alodia? Alodia? Alodia pangasim. Di kan umatayo. Agyan ka langit ya sidag ko.
inigaman na adakos ti ima ti babae. Tapno siguraduhan na sa anan nga umadayo. Idi kala at anagrangat ti daga. Iti nagpagtanda. Waldo! Alodia, di mo iba't timak. Agpuyog ka nga oran niya pa'y tinatas pasamak. Alodia! Naibatan ni Waldo ti ima ni Alodia. Idi nagsinan ti daga. Iti nagpautanda. Kat naging nadayuda. Saan na nga amuno kasano abumalasiw iti rengat ti daga. Tapno mapan iti ayan ni Alodia. Idi kalaat anakita na ti panagbaliw ti diso nga ayan ti babae. Anyo ti kayat asaw na ito eh. Inot anagparang dagiti kay kayo ken tumatayaw. Nagpintas abuya ti makikita. Iti ayan ni Alodia. Idinto takela at anagangin iti napigsa. Iti ayan ni Waldo. Igupan ti angin ni Waldo. Tapno maisubli iti unag ti Gukayab. Ngam ing kagumaan na tinagkapat iti bato. Inarakop na iti nairot. Tapno saan amaala ti puwersa amang ikop kan kuana. Di ka agbalid yung mga alakan niya. Desidido ni Waldo alumaban. Nupay di na makikita. Di kapusor na. Idi kalaat nga adda nakita na. Iti aling tatao na. Huston, Waldo, pangasim. Di nagkabilan. Kasya na. Awan pa'y serbi mababae, ha? Anay ko. Nagsakit. Ti tiyan ko. Waldo. Kung gunam! Kasya na. Tulungan na. Ang mga marag isiko ko. Makaamu ka itibiyag mo. Uray mapisti ka ditan. Nasaysaya at pa'y. Waldo! Kasyanak! Waldo! Ang subli ka! Tulungan na! Itibiyag mo! Isip ka magbahay! Awan sa sabi! Waldo! Tulungan na! Alodia! Pagkawanan na! Pagkawanan na! Gapo iti kinarangkas ko ka! Alodia!
nanganak iti kinatakas kong asawa. Pagkawanan na, Diyos ko! Waldo! Waldo, anak ko! Waldo! Agyaman akunay ta nakariingkan, anak ko! Kalpasan ti pan nakakumam, iti tua alawas. Gapo iti pan naka-aksidente. Nanang, ayan ti asawa ni Alodia. Anak, awanan ti asawa. Naitabon, idi kalman. Anya, sana pud no day tananang si bibiyag ti asawak. Si bibiyag ni Alodia, nanang. Nakitak ti asawak. Si bibiyag ni Alodia. Si bibiyag ti asawak, nanang. Ibagaya si bibiyag ni Alodia. Si bibiyag, nanang. Natayan ti asawam, anak ko. Natay idi naalisan. Tanaadasan iti dara. Tasaan anaipan adagus iti ospital. Nakakaase iti asawam, anak ko. Pasig asakit tinakam tinapasaran na iti sidong mo. Manipod nagasawa kayo. Alodia, asawak. Pagkawanan na. Basol ko tiyamin. Basol ko, nanang. Siyakti ng patay di asawak. Basol ko. Takasak nga asawa. Isumat lang akas jay tinakitak iti tagtagainot ko. Kanayon kami nga aginid na tayo. At na nagtalapad tunggal masit ka. Kaya awanan ti asawak. Sana kamay karikat kwa na, nanang. Tadakisag. Hidinto ta nagsaya at ti asawak. Anak ko. Agbabawi akman. Nga mawanan ti asawak, nanang. Sana na may subli ti biyag ti asawak. Anak ko. Takasak. Isong aking ga iti unang ti Gukayab. Tiyak pulos na kadwa ni Alodia. Nakaruwar kami ngagpaiso.
Yang jak nakapan iti nagpintas adiso nga ayan na. Tasana ka maibagay iti ayan ni Alodia. Alodia, asawag, pagkawanan na. Pagkawanan na. Diyos ko. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Waldo Iti Gukayab. Insurat ni Jovi Dupais para iti Lady Elle Channel. Agyamanak iting kay Panang Tarabay.